Philip-ba da·ode service man·aha aro bia office-chi pangnan re·ruraha. Changsaode biko kangal bi·sa inesa aganachim. Uko nomil saksa rimange bisong noko poraiataha aro ua da·ode kam man·aha. Kam man·angeba namaijok angade, da·ode office-chi sal sal re·na nangaijok. Kam man·jaode aiao nokchi songchiba indakpile gitchia. Skangde matchusarerang janggi tangna nanga. Uniko angaba gisik nange poraiming da·ode kam man·angjok. Da·ode kamko gong·e ka·egenok. Da·alde office-chi re·eba on·tisa seng·nang seng·na re·baa man·jok angaba. Ramaoba nobo re·na sanction-na aganenga. Ang baksa re·na man·engana. Bini gariara nosto ong·ama mai ong·ama. Ang gariosa re·na man·engjokna da·alde. Mai dakgen, mande skakode dakchaknaba nangaigen. Angaba gariara bangbang re·enga. Bini saksani gari re·anade mamungba ong·ja. Rimangaigen da·alba. Ang gariba nosto ong·changa da·alde, da·alde angaba Philip-ni gario re·ataigenok. Seng·gnang re·bagen ine aganeba da·onan re·bakujakon, angnade mijalde seng·gnang re·bagen ine aganachim. Nang·koba da·sinin sengsoanga, da·osa sokbarakon na·aba. Ba da·alde sila dakjokde na·aba, dakpile taria dakesa spekrangko ganpilesa da·alde re·bae, indake re·bara dakesa na·a da·alde Rutbarakonde. Gari salode sal mikprapaba uni gimin spek ganna nangaiaba. Na·aba an·tangba tarie re·baba. Cholaba an·chingde apsan apsan dakaijok. Na·aba white-ko gana, angaba white-ko gana dakangaijok. Ian namaijok, na·aba chola white, angaba chola white, an·chingde da·alde colour apsan apsan dakaijok. Hai, jeko golpona nanga an·chingde gario golpoaigenok. Iano chadengeming golpodamode an·chingde office-na late ong·gen. Jol jol re·aigenok an·chingde. Nang chamera nang·nara bang·e ka·sarama, bang·gija ka·sara? Nang·nara cholarangkode su·e on·paengama nang chamera ma an·tangsa su·e ganenga? Ang chameni ka·sakode maiko agangen. Bini ka·sakode darang me·chikba ka·sana man·jawa. Bia angna ka·sajaode da·al anga indake mande dal·gipa ong·naba man·jawachim aro kam gnanggipa ong·naba man·jawachim. Nidika nang·ko me·asako pangnan an·tang chametang rarako agan simsima daka. Chingode ka·tong dongjama, angode ka·tong dongjama ka·sanara. Ka·tongde dongde dongaia ong·oba, ka·tongde gimikan dongaigen. Indakoba nang ka·tongming ang chameni ka·tongmingde milijawa. Ang chameni ka·tongde dingtangmancha special ong·a bini ka·tongde. Nang chamena batede angan silba silbata, ka·tongba nambata, ka·tongba rongtalbata, ka·sanaba changbata. Nangni golpoko knaeming basako office sokbajok ma·sina ma·sijajokde da·alde angade. Bik dake soka gita nakaijok. Intango re·piloba nang·ma re·gene angko gale katnabe. Mongaigenba, gale katjaoba. Indakpilesa na·ara gale katna kenama. Na·de office-oba busy ong·simsima dakaide na·de indakpile kam gong·amo? Mai dakgen, office-ode busy ong·naba nangaigen. Ia kamko ka·nan an·ching indakpile poraijok. Baita bilsini bilsi poraiming ia kamko man·jok. Da·ode office-o busy ong·jaode mai dake choligen? Kamkonde ka·na nangaigenok. Gisik nange ka·na nangaigen. Angade ningde sign ka·man·jokode angade ong·aijok, sign ka·eba angade basakobade re·angpilai. Na·aba da·o gital gital ong·daldalesa gong·a dakenga, ja·manode anggita dakainok na·aba. Kamkode pangnan gong·e ka·na nanga. Kamode darangkoba togina nangja. Kamko togiode an·tangkon togi ong·a. Uni gimin kamkode gong·e ka·bo, gisik nange ka·bo, aro kam ka·anio aratna nangja. De, de, ma·siaba angaba kamni giminkora gimikkon ma·siaba nang agana nangjaoba. An·chingde dakgipa office-rango kam ka·giparang kam gong·e ka·jani giminan public-rang baita gitchenga da·ning. Sign ge·sana re·baoba mandekon grongjaenga. Re·angpilna nangaenga. Badiabade songadamoni re·baenga, badiabade a·bri a·kongoni re·baenga. Gari gora donggijarangni baitan gitchenga. O, na·ara a·bri a·kongni manderangnasa na·ara chanchiengamo. Na·an dakpilesa kam gong·amo. Na·aba dakpile nama da·ning dakode? An·chingni kam man·ade, an·chingde oktangna ka·e cha·ani ong·ja. Iade public-nasa an·chingde dangdike on·na nanga aro kam ka·e on·na nanga. An·chingni kamde public-ni kamsa. Public-nasa ka·na nanga. Angade iani giminde chanchija on·tisaba. Angade job on·joko tangka man·na nanga aro be·en bitin cha·na man·na nanga aro angni makeup tekap bon·joko ra·na man·aia. Mande silgiparangde makeup ka·na nangjaba. An·tangara siljajokona uni giminsa makeup ka·na nangenga. Mai makeup-ni bosturangko nanga nang·nara? Indakpile bokna sikode powder-rangko nongataiboda. Unon silaigenba. Angade powder-rangkode nongja, songa damni manderangsa powder-rangkode nonga. Angni makeup-de dam rakgipani rarasa. Ang chameba dal·de office re·anga. Bini office re·angjokode angaba bina simbra man·aia. Biaba chonon ian chingo donge poraia da·ning, songchi nokchide biaba baitan gitchie janggi tangenga nokchim. Da·ode chingo dongemina biaba kam man·emingna nampaijok. Job on·ode bisongni songchi re·anggen, biko aganemingna. Baitan ma·gipa pagipade gitchie janggi tangenggen da·ning, gongsa gonggni bisongna on·bana man·oba baitan namgni. Hai, re·kujawa na·ade, 5 bajino na·ade office ka·e roaigen. Hai, re·gnok indin mingara an·chingde rama chel·bea. Re·gnokba, kam matchotaba, da·o re·aignok. Dal·de ru·utbebejok an·chingba. An·chingba ong·ja, da·sinin angade kam matchotman·jok. Na·asa saksan late ong·e roenga, gimikan re·angtokman·jok. Dal·de ramao kopi ringe re·namo, nang·ni service man·anikon mamingkon na·ade on·kuja. Hai, ong·aigenba. Kopi mangmangkosa ringaigenkonba. Ma aro maikoba cha·gen? Cha·ani ringani giminde ianode ong·jawa, restaurant-osa ong·gen angade. Ang garide battery down ong·jokon, angade mai battery-koba charge ka·na siksenjok, angade nang·ming re·ruraignokkon. Amnamaigenba. Indinba an·ching apsan rama damsankon re·baa re·anga dakenga. Namaigenba. Angade sal sal dake gari saltimgipa dongode angade an·tang salna sikjoljawakon. Na·a an·tangba salna nangaigen. Sawa nang·ko sal sal saltime rogen? Angba basakoba absent ong·genba. Unode na·a mai dakgen? Na·ade man·dikgenokba unode. Absent ong·ja maija. Uare restaurant sokbaengaha. Gari rakkiaibojok. Indaken uamang restaurant-o cha·ani cha·aha aro Philip-ni chametangde mamingko cha·gija cha·ani ringani tarie apsan cha·na ine sengsoengachim. Na·ade iano nokkapetenge cha·angengaha. Na·ade nang chameni sae on·oba na·ade jechakaiboha, na·ade cha·jawaha inaiboha. Het, jechakja mangja. Chametangni sae on·akode cha·na nangaigenba. Biaba cha·gija ringgija nichaksogenba. Angkon mamingko cha·banabene apsan noko cha·aigen ine aganatachim. Da·ode ianon cha·engjok. Angade kopi mangmangko ringaigen, angade mamingko cha·jawa, na·a cha·aibo cha·na nangarangko. Chametangna mangmang na·aba kenengama? Restaurant napile na·aba ino cha·gija neke rona am·engama? Cha·genba angaba alamalade, cha·srangja dong·jaba. Half plate-rang cha·aigen angade chawrangko. Angade cha·joknode, full plate-sa cha·a angade, half plate-rangde cha·ja angade. Angode chameba dongja, maiba dongja. O, indakode chame donggiparangsa half plate cha·tokaiakonde iara. Chame donggijagiparangde okai okai cha·akonde. Dal·sa ma·sia angade inde dakarangkoba. Na·ade sal sal nang chameni songe on·ako cha·ode na·ade ram·gnok, restaurant-rango na·ara okai okai cha·boda. Ang chameni songako cha·ode ram·jawa. Ang chameni songade toaba toa aro bini jakode jadu donga. Indakpile toa. Basakoba ching nokchi bro, angaba nang·na jadu gnang toe songe on·genba. Hai, an·chingba re·skaignokma. Waltingangeha an·chingba da·sinsajok. Philip-de dal·de mai daken walbaenga. Angade biko sengsoan okribangpilengjok. Bini biko sengsoan cha·gija ringgija sengso tingtinge okrian maiba dakpilengjok. Da·ona neba neba kujakon 8:30 9 baji ong·napilengaha. Ma bini ripengko sakobarang grongenga mai biara pangnade neke rutan rujachim. Gualjok, angade gualjok. Maikobarang cha·ani packing ka·e ra·o namachim nokchina. Chameba okrienggenokchim. Angade an·tangde oka tongtong cha·jok. Nokchinade gualjok. Na·aba chamitang ra·ranasa simbra simbaiama, bina rarasa na·aba cha·anikoba ra·na sikaiama, an·tangna okkatongtong cha·jokode ong·aijokboara. An·tangko maidake ru·uta ine sing·jokode agana nanggenokba. Chingni nok sokbaengha, iano rakkiataiboha. Maidakgipa me·asasa iara, nakpile angming rongkingkingon chamitang ra·ranasa simbra sima dakaia. Chamitangna bin chamitangna batede angan silara silbata. Maikso chamitang ra·rana simbra sima dakabai nidikpila me·asakon angade. Knalba chamitang ra·rako aganode anga knalde earphone teke dongen achilo. Knajawa anga bini aganako. Indaken uamang sakgni apsan apsan dake office-chi re·rongachim. Ripengrang, na·song iani part 3-ko knalo niangskana man·gen. Ripengrang, na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualpanabe, nisoenggipa sakantiko mitela.